Hello, my dear friends. Welcome back to this new video. My name is Louis D. Sangma and I'm here to teach you English. Today, let's look at some common mistakes that we make in our lives. So, let's get started. As I have mentioned before, we will look at some common mistakes that we make in our day-to-day life, and not only look at but also learn how to use correct grammar or correct rules in those sentences. So, my dear friends, I have written down here some sentences which are wrongly used or incorrectly used. Ia je sentence-rangko ripengrang na·song nikengachim, iarangan wrongly ba mistake ong·e jakkalgimin ong·a. An·chingni tendency ba an·chingni pangnan dakwalani ian ong·a, an·ching we ong·ahaode an·ching are-ko on·ataijok, we are come here, he is eat mango, I am go, he sing a song, she or he don't go. Ia sentence-rang gimikan correct ong·ja, gimikan wrong ong·a. Aro ia sentence-rangan basic sentence-rang ong·achim. Aro iano an·ching mistake ka·enggipara rakgipa grammar-ba ong·ja, an·chingni basic grammar-o an·chingara mistake ka·a. For example, are, is, iarangko an·ching maidake jakkalna nanga, aro an·ching ia verb-rangko maidake jakkalna nanga, uarangon an·ching mistake ka·a. Iako an·ching maidake correct ong·e jakkalna gita man·gen, uarangko an·ching da·o joljol niangna. Ripengrang na·song ia skanggipa sentence-ko nika, ian we are come here inemina ong·a. We are come here ian wrong ong·a ba incorrect ong·a mo. Iana correct ong·gipade we are coming here. Iano pangnan gisik ra·bo, are, is, am, was, were, ia indakgipa verb-rang, iarangkon an·ching be form verb inemina agana, ia be form verb-rang donggenchimode an·ching pangnan main verb-na ing form-ko on·na gita nanga. Na·song iano ka·mao nikenga, I, we, you, he, she, it, iarangan mai ong·achim? Iarangan pronoun ong·a. Iarangan personal pronoun ong·a, aro na·song iano John aro chair-koba nikengaha. Iarangan mai ong·a? Iarangan noun ong·a. Pangnan gisik ra·bo, ia pronoun jekai we, you, he, she, it, aro noun jekai John, chair, ia indakgiparango an·ching are, is, am, was, were. Iarangan be form verb-rang ong·a. Ia be form verb-rangko an·ching on·genchimode pangnan verb-o an·chingara ing form-ko on·na gita nanga. Verb plus ing. Iano verb-ara badia, come ong·aha. Come-na an·ching ing form-ko on·atgenchimode ian coming ong·aha. Go verb ong·aha, go-na an·ching ing form-ko on·atgenchimode going ong·aha. Come plus ing, coming, go plus ing, going. Na·song ia ka·mao example-rangko nikenga. We are coming here, I am going there. Skanggipa sentence-ko nina, personal pronoun an·ching we-ko ra·aha. We-na meligipa auxiliary ba be form verb. Iarangkon an·ching be form verb ba auxiliary verb inemina agana. Da·ode ia we personal pronoun-na meligipa auxiliary verb-ara are ong·a. Unigimin an·ching are-ko on·aha. Are-ko on·ani ja·mano an·ching iano rule-ko on·na gita nanggen. Come plus ing means the verb plus ing-ko an·ching on·na gita nanggen. We are coming. We are coming here. Ian dakesa ong·gen. We are come here inemina ong·ja ripengrang. We are coming here. Da·o gnigipa example-ba ian apsan an·ching personal pronoun I-ko ra·aha. Iana meligipa auxiliary verb an·ching am-ko ra·aha. Uni ja·mano an·ching iano nikenga go verb donga. Go-na an·ching ing form-ko on·na gita nanggen. Ian going, dakemina there. I am going there. Okay, ian dake ong·a. Unigimin na·song iako name ma·sie ra·bojok mo. Dakeming ripengrang na·songna iano saldobile mesokatenga. Ia gitaba na·song jakkalna gita man·gen. We come here. We personal pronoun, direct verb, dakemina here mo. Mainigimin iaran dake ong·a, ian simple present tense mo. Simple present tense-ode an·ching mamingkoba on·na nangja, are-koba on·na nangja, is-koba on·na nangja, mamingkoba on·na nangja. We come here. We are coming here-de present continuous tense ka·akengaha. Uni giminsa an·ching verb-o ing form-ko on·na nangtelaia. Aro mingsa ripengrang indakeba jakkalnabe, we coming here ineba jakkalnabe. Iade incorrect ong·amo. An·ching indakesan jakkalna gita man·gen, we are coming here, ong·jaode we come here. Ian dake jakkalna gita man·gen ripengrang. Ripengrang na·song iani meaning-rangko A·chikkuchi nanggenchim ong·a ong·ode, anga bon·achibak seatenga. Unigimin na·song video-ko bon·aona nibo, jedakode na·song iani meaning-rangko nikgen aro name na·song skianikoba man·anggen. Ripengrang na·songna namgipa kobor ong·a, anga English online class-ko ra·enga. Unigimin jemangan English online class-o napna gita skiengachim, na·song angna contact ka·bo, anga na·songna iano number-ko on·atenga. Na·song gimik detail-ni gimin ia number-o angna call ka·emna ba WhatsApp ka·emna sing·na gita man·gen. Ripengrang dakemina an·ching da·o minggipin sentence-rangko niangna, jeon an·ching mistake ka·narang ong·achimmo. Jekai, he is eat mango, I am go. Ian an·ching apsan dake mistake ka·a. An·ching da·isio a·bachengo je sentence-ko niachim uan dake mistake ka·amo. Iano is aro am-ara mai ong·a. Ian auxiliary verb ong·a. Aro iani rule-de ian apsan ripengrang. Iani rule-ko an·ching niaha. Ia rule gitan an·ching iakoba tarina gita nanggen. Ripengrang, ia he is eat mango-ni correct form-ara he is eating mango, ong·jaode he eats mango ian dake ong·gen. Iani rule-kode na·songna a·bachengon skiataha. Unigimin an·ching iano name chem chem dakede niangjawahamo. Iano maming dingtangani dongja ripengrang. Iano he-ara uan personal pronoun ong·aha, indakemina is-ara auxiliary verb ong·a. Is auxiliary verb ong·ani gimin an·chingara ia eat verb-na an·chingara ing form-ko on·na gita nanggenmo. Ian eating inemna ong·gen ripengrang. He is eating mango. Iasa correct ong·a. Ong·jaode an·ching he eats mango inemna on·na gita man·gen. Iano maini gimin s dongaha, eats. Iako anga da·o minggipin sentence-o na·songna mesokanggen. Indakemina I am go ineba ian apsan ong·a, I am going or I go inemna ong·gen. Maini gimin going ong·aha, ian am auxiliary verb dongani gimin an·ching go-na ing form-ko on·aha. Ong·jaode I go inemna simple present tense-o an·ching tarina gita man·gen. Da·o minggipin sentence-rangko niangna ripengrang. Da·o an·ching minggipin sentence-o jeon an·ching mistake ka·na ong·achim uarangko nina. Jekai, he sing a song, he or she don't go. Iade he-ba dingtang, she-ba dingtangmo. Jekai, he don't go or she don't go. Ian dake ong·gen. He-de me·asana jakkala, she-kode me·chikna jakkala. Indakemina iano an·ching dake mistake ka·na ong·a aro na·songna anga iano verb ge·sasan ra·baemna mesoka. Dingtang dingtang verb-rangko an·ching iano on·na gita man·gen. Jekai, he eat mango or he come to school. Ian dakerang an·ching mistake ka·na ong·amo. Iarangan verb ong·a, jekai eat, come, sing, iarangan verb ong·amo. Ia verb-rango an·ching mistake ka·a. Na·song chanchinaba donga, iade correct ong·a inemna. Indiba iade correct ong·ja. Maini gimin iara correct ong·ja? Maina iano an·ching singular verb-ko jakkaljamo. Da·ode ripengrang ia he, she aro it-ara mai ong·a, ian personal pronoun third person singular ong·a. Pangnan iako an·ching name ma·sina gita nanggen. Personal pronoun third person-ode pangnan verb change ong·a. Gipinrango verb change ong·jawa, jekai personal pronoun first person, second person aro third person-ni plural-ode pangnan change ong·jawa, indiba bano change ong·gen, pangnan third person singular-ode change ong·aigen. Iako an·ching name gisik ra·na gita nanggen. He, she, it-o. Da·o iani rule maidake aro maidakgipa form-rangko an·ching dingtangatna nanga, uarangko anga na·songna da·o mesokjolanggen. Ripengrang, iani correct form-de he sings a song. Maiko on·dapaha an·ching sing-na s-ko on·dapaha. Aro ka·magipa sentence-nade indake ong·gen, he doesn't go ba she doesn't go. Maini gimin dake ong·a, da·o an·ching iko niangnamo. Iako gisik ra·na nanggen ripengrang, he, she, it-de third person ong·a aro ia third person-ode pangnan verb change ong·a. Iano maidakgiparangko an·ching on·dapna gita nanggen, jekai basakobade s-ko on·dapna gita nanggen, basakobade es-ko on·dapna gita nanggen, basakobade ies-ko on·dapna nanggen. Ian last syllable badiao bon·a uni kri ong·a. Last syllable-ni kri an·ching uko on·na gita nanggen. For example, sing, come, eat, iarangode an·ching S-ko on·dapna gita nanggen. Jekai sings, comes, eats. He sings a song. He comes here. He eats mango. Ian dake ong·gen mo. Indakemingna jerangon OO bon·achim, last letter OO bon·achim, jekai go, do, ian dakgiparang ong·achim, unode an·ching ES-ko on·dapna gita nanggen. ES-ko on·dapna gita nanggen. For example, do-oni maidake ong·gnok, does ong·gnok, indakemingna go-oni maidake ong·gnok, goes ong·gnok mo. Ian dake an·ching ES-ko on·dapemna on·na gita nanggen. For example, iano he does not go. Iano an·ching do-ni palo an·ching does-ko on·engaha. Does not inemna na·song maidake aran dake ong·aha ine chanchinaba dongjok. Iade ian ong·a ripengrang, does not-ni short form-sa doesn't. Aro do not-ni short form-sa don't. Unigimin iano confuse ong·nabe. Iane short form segipasa iano. Iano does not-ni short form-ko ra·esa an·ching iano doesn't inemna seatengaha mo ripengrang. Indakemingna da·o minggipin example jekai, he goes to school. Iano an·ching go-na maiko on·dapaha, ES-ko on·dapaha. He goes to school. She goes to school. Ian dake ong·a mo. Indakemingna ripengrang da·o an·ching IES-ko on·dapgipako nina. IES-ko an·ching je word-rangan Y-o bon·achim mo. Y-o, Y letter-o bon·achim uarango an·ching IES-ko on·na gita nanggen. For example, cry. CRY, cry. Y-o bon·a mo. Iano an·ching maiko on·dapna gita nanggnok. Y-ni palo an·ching I-ko on·na gita nanggnok. Cries. CRIES. IES. Y-ko galemingna an·ching I-ko on·na gita nanggnok. CRIES. Ian dake ong·a mo, cries. For example, like, baby cries, or she cries, or he cries. Ian dake ong·a mo. Ian dake an·ching third person-ade pangnan on·dapna gita nanggen. Aro badia badia kattao na·song badiako on·dapna nanga, jekai S-ko on·dapna nangama, ES-ko on·dapna nangama, IES-ko on·dapna nangama, uko name ma·sijagenchimode anga na·songna next video-o iani gimin name tarie skianggen. Uni gimin na·song ma·sijagenchim ong·ode, jakkalna ma·sijagenchim ong·ode comment ka·emna angna uiatbo, ma·sigenchim ong·ode nama, anga na·songna ma·sijagenchim ong·ode next video-o name tarie skiatgen. Ripengrang, angni da·sio uiata gita anga na·songna da·ode meaning-ko aganatgen. We are coming here. Chinga iachina re·baenga. He is eating mango. Bia te·gachu cha·enga. I am going. Anga re·angenga. He sings a song. Bia git ring·a. She doesn't go. Bia re·angja. Ian me·chikni jatna jakkala. He doesn't go. Bia re·angja. Ian me·asani jatna jakkalgipa ong·a. Indakemingna ripengrang, video-de iasan, na·songko mitela sakprak sakantikon ia angni video-o dongpaanina, skie ra·anina mo. Indakemingna mingsa aro mol·molani subscribe, share, like ka·pabo. Indakemingna dona skang na·songna gimiknan all the best-ko on·atna gita namnika, all the best. Indakemingna sakantinan bye bye.